Ağışıyla sağlatan laq mühünle qırğasa yudal barda qılğır kan teteger kan yudaydı var. Qahalamıt qanıl barda kürelemek köngül barda. Kümmit ota kühürde. Ağız uyda kıhımmıtına tardıbıt. Kıtıt besten kımıstan. Aras bertten arılan. Kövütçer betten köyülen. Aras çeşir astıbıt. Çıngırı şüyempahana dereң dalay tühülgeni teriydi. Şoran ayağın çavuruttu. Keren ayağın kekkeletti. Ürdükten ürdük, ulustan ulu, şücütten şücü. Üç as beyla üker kıyastınlak, üç kültürü töldürgelerdik noy bergehelak. Ürün artayan. Gökşütten köntöştağ, gün ürken ustarıttan. Arka hütten tehinahını gıssan alağa yıkanay maktırıttan. Oray bollon.
Bettakor. Michigan. Külüm Allay. Külüptəq sirgalar bataq. Kün toyon. Qotun ebebit. Bettakkorun. Ürköt. Şeyhtäq ebebit sigiriyen turan qajıqta ebebit qonkiyen turanmız. Kürdühen artahan erebit. Orulur odun kan, Çingiz kan, yıl kalır yıl katoyan. Tölkölak tüyre mağan tüyrek bit. Oşur goğustar batın, tektirge tepter betin. Bettakkorun, Michigan'ın. Şücük iştaq şuncahın. Rasta alısta. Cancak sıstı batın. Tomu sıtıl tonuy batın. Kırcık pıt kıl baydın. Sımayanı sarıla. Şücük iştaq şuncahın. Bettakkor. Michigan. Doğuz muduk koloqtaq, doğuz çolqan qaraqtaq, ulu tör ulu toyon. Orda qaraqınan körüme, yetılgı yütüllen, uran tılgı huruyullan, uhan teniyen, uran qasaqa, üte qaraqınan kör. Bettakor. Komporun kotoyayı. Palustar turata körbetünler. Atın ulustar atraksıta körbetünler. Sakam canı. Ülelen kamsan. Kelen takkan bulan talan. Toğus yetu karı. Doğru yıldır toluru yollanın. Şetti tohur şeriyediye turar ketit keskillenin. Kompurun kotoyu Bettakor. Külüm Allay. Michik Allay. Tağara beşettek, dollu kulgaktak, tüttürüm tas tüyakta vırdak kürüyü hügöy. Köy otunun kömeyden kördühen erebit. Al otunan ayaktan attahan erebit. Bulguribat bulağa hanata. Ülete hamnasta. Üptasta. Sıhımıgına sıppay şiyellek. Konuğumuğunun korormastak. Sahanı sahan orbut. Ürün ilgelek. Köyner kımıstak. Tağara beşettak. Vardak kürücü hügüy. Bettakor. Michigan. Aktarayı hüt eciyeni yakşıt. Biri beş kınar, biri behen kınar. Oğlu kutunu horun kuhanlar kıvımız. Kös o kutun kıptı yana kangas kuhanlar kıvımız aktarayı hüt eciyeni yakşıt. Emenlak tellakta jalınlak sorkanlak. Öz sahanı yeskıtı turun, göz sahanı töreti turun, uğran kaç sahanı uhata turun. Eceni yakşıt, aktarayı, Bettakkorun. Arayılarım, ütü karaklarından kırın. Şerbet doydu işçilere, tölbe işçilere, öbürgeler bidişçilere, öteye karak katından körün, küş keme olun.
Jamma jahpı kaptaydın. Erişeti ıksalaspatın. Homolta hommatın. Öyle hamlastak. Oğlar ulak. Jonlar gelek. Jon bulakayın. Küskeme bolun. Kütkenden kırtıhı bolun. Anallah arttahı bolun. Arılağlayana ayak tutanmıt. Gündülen. Manılan erebet. Sakabit canı. Tülbebit canı. Uygulağı hıyostınlar. Tölkölük türüğü tüherdinler. Ketit keşküllük bolunlar. Saydan her sargılak bolunlar. Oyunu orayıttan tutsunlar. Körü kölükten tutsunlar. Iralağı hıyostınlar. Kök tükürüyle karasıya kaymıyla kıvırabı kötürdük barammat baraktak. Bay bayınay. Kurugatçı şiirük kurulay bergen. Eli tuturda ettik karala. Köğünen çelgi. Uatta karakta oturuk örbetün. Sütü bulaşsıllak bu heppetin tatartıllak tabak arbatın tabarataktak taribatın. Öte gebeler bit. Ohun sıllarga ustanlıllığı tuturun. Uran kaysakanı, utan kanların. Atık kayalar bidişçilere, kölcün buğutu köye durun. Karabılıtı kakkalı durun. Üç saka yüksü durdun, dört saka öteri durdun, uran kaysaka uhu durdun. Bakayduam Sahanı yükçetin tüet sahanı deretüam Otunuan ketit keşküllenin Epiterin ettim Tuay butarın tuay dağım Oruy tosku buallum Oruy aykal buallum Tosko! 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 Oruy bolun, tosko bolun. Oruy bolun, tosko bolun.
ilgın o kaydan ilgın eder hene hardaktı eder hene hardaktı o kaydır o
bolatçı Darullah bolatçı Onan tuğuy doğuttur Onun tuğuy doğuttur Oyan kötün bir yağı Oyun kötün bir yeğen Ho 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 köy He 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 Söküske köretçi Söküske köretçi Oyan kötün bir yağı Oyun kötün bir yeğen Ederhene hırdıkkı Edersene hırdıkı Kötün bir yağı Kötün bir yeğen Künde kıtalık kırgıttır Künde kıtalık kırgıttır 90 turuya olattır 90 turya olattır Gatiye kötüğün Hıygatiye kötüğün Küngetiye ıstanın Küngetiye ıslanır Ho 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 köy He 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 köy Ho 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 köy He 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 köy Argınallık hoğustok Argınallık soğustuk Bıtar dağın doğuttur Bıdardığın doğuttur Uruy aykal Uy aykal Aykal miçil Aykal miçil Tusko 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 Tusko
болуқтон. Ütü gününen, ıhıq gününen, Россия gününen ıtık mağını allara bəstəq bühölegin oluqtaqdıra. Saxalar oğun ünnüktar kıhımıd ahan ıhıq pıt günü ünne, sir doydu sebekkinen, köğünen çelgiyen otom ha sireliye ünne. Bugün bihigi barı jekergenden, tümsemmüt üddük ayılar bıtıttan, körcöhön, arıla halacınan, salamatından, kıynır kımıhından uğuttamıd, bu hılga bihigi etenge bolunu, çayın çabdik sılcığını, dorobuyanı, joluk sargını körcöhör kümmüt ünne. Barı tümsülək bolu xayın, barı jekergemitinden kergemityer olorummut ıhıq bıtın, ılıq kayın, siri doydunu, ahatıq kayın, barı çayın çabdik sılcı kayın. Ayıhıttargıt arçılı, araŋatçılı sırttanlarden, algыс tılbıtnan anıybıt. Дорогие земляки и жители Нижнего Вестяха, разрешите от имени бурятской общины поздравить вас с национальным праздником СССР и Днем России. Желаю вам добра, счастья, благоденствия. Пусть оно всегда входит в наши дома. Дорогие жители поселка Нижний Бестях, поздравляем вас с национальным праздником СССР. В этот летний день желаем вам море позитива, добра и здоровья. Үрін тұнақ үхеғанын, жаллақ болын, здоровый болын.
12 июня – самый молодой праздник России, самый главный государственный праздник страны. Его можно считать днем рождения Российской Федерации. С Днем России мы сегодня поздравляем всех сегодня вместе с Россией процветать желаем. Пусть будет так же хороша, добра открыта ваша русская душа. Поздравляю с национальным праздником ИСЭХ. Пусть наш праздник принесет нам большой, богатый урожай в этом году. Пусть люди радуются от встреч близких и родных. Пусть все будет в семье каждой хорошо, светло. Пусть дети будут счастливы, пусть семья будет богата. Счастья и радости всем якутянам! У моей России очи голубые, русая коса. На лесных озерах, на степных просторах поднялась России дивная краса. На лесных озерах, на степных просторах поднялась России дивная краса. У моей России руки золотые, славная судьба. Где она прикажет, там дорога ляжет, где она захочет, там встают хлеба. Где она прикажет, там дорога ляжет, где она захочет, там встают хлеба. У моей России думы молодые, что для всех весна. Если к ней с любовью встретит, с хлебом, солью, если к ней с обманом не простит она. Если к ней с любовью встретит, с хлебом, солью, если к ней с обманом не простит она. Моей России все пути прямые, ясная заря. Ты живи, Россия, ты цвети, Россия милая, Россия, родина моя. Ты живи, Россия, ты цвети, Россия милая, Россия, родина моя. Поздравляю всех жителей нашего многонационального поселка Днем России. И этот день совпадает у нас с Днем ИСЭХа. Этот день важен для каждого из нас. Россия наш общий дом. И желаю всем мирного жизни, процветания. Пусть в душе каждого из нас живет любовь к родине. С Днем России. Пожелать новых успехов как в творческой жизни, так и в личной жизни. Я пожелаю от армянской общины, от имени нашего армянского коллектива самых наилучших благ.
igi bisteh bin bilere saydera min bisteh bin taptı bin tohtanda ordu küdü ürdü güte ereller saydar üner keskiler sırdık ira eigin kurutunar iladin menev haya ürdüger öre göydü duruhum bisteğin min bisteğ bin taptı bin tohtanda ordu kündü üte erenler saydar üner keskiler min besteğ bin taptı bin tohtanda ordu kündü ürdü güte erenler saydar üner keskiler sırdık ina eigin kurutunar iladin menev haya ürdüger öre göydü duruhum bisteğin min besteğ bin taptı bin tohtanda ordu kündü ürdü güte erenler saydar üner keskiler sırdık ira eigin kurutunar iladin menev haya ürdüger öre göydü duruhum bisteğin Уважаемые жители поселка Нижний Бестях Имегина Кангалайского улуса, от лица чеченской общины, проживающей в поселке Нижний Бестях, хочу вас поздравить с якутским национальным праздником Исых и Днем России. Süper asfalt aratma, ulu diğer geçerken bir doyu müzika, engin arası gelgen, dünkü polka, mazurka. Sastı sürge, niti durdu bolacı, umlumu bak görenen, öldürülür doğacı. Köyda tümler ıgıras, Allah'ına girmedin, carılıkta esas, gel gel gana gel geyden. Olup ceva geçerken, üne doyuk, müzika. Dünkü polka, mazurka. Uluceler geçerken dünkü doyuk müzika, engin arası gelgen, dünkü polka, mazurka. Uluceler geçerken dünkü polka, müzika, engin arası gelgen, dünkü polka, mazurka.
мактоо болуктун күндү доктор. Уважаемые жители и гости поселка Нижний Бестях, от всей души поздравляем с национальным праздником Исех. Исех – это праздник торжества природы, продолжения жизни, возрождения и изобилия. Родившийся в глубине веков национальный праздник народа Саха стал общим праздником для жителей нашей республики, для всех народов, которые в ней проживают. Пусть всеми любимый праздник Исех укрепит в наших сердцах самые светлые и чистые помыслы, а Алгыс благословит всех нас на совершение новых добрых поступков. Всем добра и мира! Убаста былла халлара бәстә холоқтоқторо, уанна ылжыттара, түң былыргыттан норопут қарыстан елжекелбет, үтү үгеһе, ыһықпыт бұрағыннегінан бука барыгытын итетік істеннек әғірделибет. Өрің тунақ ыһығынан, ил әйе салалынның, жол сор гутос койдун, бұян байылыт олоқтоннун, оруй айқал, оруй туско.